Туймады қочотун алғыс чыттара, айыңатқан аймағына тұттан, үрдік айылартан алғы түхере, бар жонныругар, ұруйу олоқту, жолу дос қойо, чебдігейге челгенін, чөл тұргу көрді аттаға, Түелбе түхүлге бидігер, киренерелер. Бар жоммут, иннікі кескелін түстігін, сайдыға үнігі әрелі олоқтуғын. Үрдік айылар бидігер сүгірігер, үтік түгәммет кәлі. Жылға, таңға, білге айылар бұд, аспыд біліңге келер кемнер ситімнерін тұттаран ес. Оның қаның ұхутынан сирия кеңіттен, әрчім тардылдан сирия бетігер туймады қочы бұтығар, хақахерін қолымтандығар келет ұрдуын. Чыңыз қаны яғынан алаға жеттен аныя дойдығы алғыстақ суаларылан, кехе-кехеті кехеля, кехе-кехеттен кехе-кехелі кехе болар, үтве хуал бұд, тенеен тарғанан дірінген үрден тахымнанан естен. Үрің айытанғыра үтве күйі ә, күн отын сылаға сылама сарыла итейте үлгеті болан, ине тұмытығыр келет ұр. Бұқы бары хақабы серін жоны әргеті, хақа болан хандарияғын, күн күрді күлімні өғын, іс тұрық бұдыттен ебітеттен сырдық сардаңа бұдыттан, тұла әйгебі сырдан істен, өң бұйын түйін серияға келі тұрдон, үрабаға хана бұдылығынан жол бұд, бұдылла тұрдон. Ұруй айқау! Жөгейін барақсан тулуыра, жулуыра, бүдірі бәс үйеға, чеген чәбдік тұруға айылқаны кітті сетіме, сарғылақ сақабыз серен жонығар, бірдігер чеген тұруқ болан тарғаны тұрдон, харғы халайдың кәскел кәлі тұрарғар, сол бұдетін іспетін үрін үйінер, сайдар көтіғолылар үтіу артығы арайса әріттін. Тоғыс үйе тұқары, торолуян тұран, улары бат, уғары бат, Ұруй мечел болын. Ағы сүйе тұхары, асқария алла тұрар. Арал жей бата аспат, айқал мечел болын. Сәтті үйе тұхары, середие тұрар. Кәтчәрей бәт жақты бәт, кәтіп кәскел болын.